Una po kita sa ikakagsiyam na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema kang sa tuyang selebrasyon, iyo po ang manunungod sa kikristo na iyoan sa tuyang kusog. Siya ang tinapay nin buhay na madaras sa to sa kaligtasan. Ini ang ipinapahayag kan liturhiya na ang kagurangnan padagos na minataokan sa iyang sadiri, tanganing mapasatuya ang buhay na mayong kasagkoran. Mga kaibahan po niya ito sa satuyang selebrasyon, iyon sa tuyang pura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Culvera III. Matindog na po ang gabos. Magsambasin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, sing kanaki, sing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kakurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, sin pakisimaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa saimong espiritu. Sumaray na aga sa indo gabos, mga tugang. Diyos marhay na agaman po. Kaibanan niya to sa law kayo ng selebrasyon ang mga miyembros kan Social Communication and Media Ministry kan sa tuyang parokya. Sinda i-instalaran sa indang padagos na pagserbi sa indang apostolada kadi sa tuyang parokya. Pamibi niya to nalugod sinda perming mahigos, dedikado, sin maugma sa indang pagibukan sa indang apostolate. Tanganing dakulpang mga tao ang makadangog, makahiling kan misa asin makadangog kan maray na bareta. Mga tugang,
Ako untang unya nastong mga kasalan, tangani magkani ko kitang celebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kakurangan tan Diyos. Mahirak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada as tong mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na mahirakan, kagurang na mahirakan, Kristo mahirakan, Kristo mahirakan, kagurang nan mahirakan, kagurang nan mahirakan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahayan buot. Inuumaw mi ika, pinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Pulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang nan aking bugdong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, kodero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan hinaban, kaheraki kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan hinaban, ako aasa mo pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nuro kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiibi kita. O Diyos na makakamhan, sagod paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kaming mag-apod sa ngaran na Ama. Himuhon mo sa puso mi, ang Espiritu nin pag-amponin mga aki. Tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Si Elias tinauan nin kakano ning Diyos,
sa saiyang paglakbay. Anhali sa Diyos, nakapagtao sa iya nin kusog. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Kaytong mga aldaw, sa Elias naglakaw sa lantad, sa laog nin sarong aldaw. Kan siya uminabot, asin nagtukaw sa sirong kankahoy na honipero, naghagad siya na magadana. Kagurangnan, ulay niya, tama na para sa sako. Bawian na ang sakong buhay. Huli tabako man akong arog kan sakong mga magurang. Naghigda siya asin nangaturog sa limpoy nin hunipero. Asin uya, sarong anghel nin kagurangnan, nagduot sa iya asin nagsabi, bumangon ka asin magkakan. Nagimata siya asin niya unduman sa iyang pamayuhan, an sarong tinapay asin sarong basong tubig. Nagkakan siya asin naginom, dangan nagkaturog giraray. An anghel nin kagurangnan nagbalik, dinutan niya asin sinabihan, bumangon ka asin magkakan, harayo pa an sa imong lalakawon. Siya buminangon, nagkakan asin naginom. Sa kusog kan tinapay na ito, naglakaw siya sa laog nin 40 aldaw, asin 40 banggi, sagkod na makaabot sa Horeb na bulod nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. O umawon ko an kagurangnan sa gabos na panahon, an sa iyang kaumawan danay na uya sa sakungoso. An kagurangnan ipag-ugmakan sa kong kalag, an mga mapakumbaba, mahimate asin mauugma. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. Ipagrokyaw niya to an kagurangnan, burunyog na ipagrokyaw niya to an sa iyang ngaran. Hinahanap ko an kagurangnan asin dinangog ako, sa gabos kong pagkatakot, ilinigtas ako. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. Maghiling kamo sa iya, asin kamo maliwanag, dai masupog an sa indong lalawgon, ang dukha nagapod, dinangog nin kagurangnan, asin ilinigtas sa gabos na kahorasaan. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. An anghel nin kagurangnan, yaon sa palibot kan mga maimbod, sa iya asin mina sinusurog. Namiti asin hilinga, tamarahayon an kagurangnan, maugma ang minapaalaw sa iya. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. Maglakaw kamo sa pagkamuot, siring ki Kristo na namuot sa saindo. Sa mga Kristiyano, ang pagkamuot sarong mahalagang bagay, ninhuli tadaing kahulugan an buhay, kundaing pagkamuot. Iyo ini ang mensahe ni Kristo sa satuya gabos. Pinili kita ning Diyos, bako na kita maninigo, kundi ninhuli kan sa iyang pagkamuot. Balsan manyato an kagurangnan sa iyang pagkamarahayon, kan sa tuyang pagkamuot sa iya, asin sa kapwa. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Dainindo pagpamundoon ang Espiritu Santo ni Diyos na nagmarka sa indo para sa aldaw ni sa indong kaligtasan. Di kamo magkaigwaning kapaitan sa buot, di mag-init ang sa indong dugo, di magibonin anuman na karatan, makipagkatuod, maging maheherakon, magpatinawad-tawadan, siring na kamo pinatawad ng Diyos, diyan ki Kristo. Kaya, arugon nindo ang Diyos, siring sa mga aki na sa iyang namumutan. Maglakaw kamo sa pagkamuot siring ki Kristo na namuot sa to, asinan sa diring buhay idinusay huli sa to.
bilang mahamot na dulot asin atang sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susok ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga Hudiyo nagurumod-gumod laban sa iya. Hulita sinabi niya na siya ang tinapay na naghilig hali sa langit. Ulay ninda, bakong iyo ini si Jesus na aki ni Jose? Midbidta ang sa iyang ama asin ina. Ta daw tamina sabi na siya naghilig hali sa langit. Si Jesus agsimbag, dai kamo magurumod-gumod, dainin makakadulok sako kung dai darahon ka nama na nagsugo sako. Asin bubuhayon ko siya sa huring aldaw. Sa mga propeta na susurat na sindagabos magiging mga disipulos ni Diyos. Ang naghihimati sa ama asin nakakanood, minadulok sako. Bakong huli na may nakahiling sa ama. Dahing ibang nakahiling sa ama, kundi anhali sa Diyos. Totoong sinasabi ko sa Indo, ang nagtutubod, igwanin buhay na daing kasagkoran. Ako ang tinapay nin buhay, ang sa Indo mga magurang nagkakankan mana duman sa lantad, asin nagkagaradan. Yaon digdi ang tinapay na hali sa langit, ang minakakan ka ini, day magagadan. Ako ang tinapay nin buhay na hali sa langit. Ang minakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sa paman. Ang tinapay na itatao ko, iyo ang sakuyang laman, tanganing mabuhay ang kinaban. Maray na bareta, kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ako ang tinapay nin buhay na hali sa langit, ang minakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sa paman. Sa nakaaging tulong simana, tulong Domingo, ini ang permin tema na sa tuyang nadadangog sa mga binasang ebanghelyo. Hulitaan sa tuyang binabasa hali po sa ika-anom na kapitulo kan ebanghelyo ni San Juan. Kung sa indong nahihiling o nagsusunod kamo kan mga readings, it has been 3 weeks na paulit-ulit na sinasabi sa tuyaan siring na tema. Actually, ang duwa pang simana pagkatapos kaining Domingong ini, pareha sa kukuuno niya to sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 6, kung saan tinukar ni San Juan sa halawig na diskurso ang manunungod kay Kristo bilang tinapay nin buhay. Kanakaaging Domingo sinabi niya na magkakan kamo kan tinapay na magtataonin buhay na daing kasagkoran. Bako ang tinapay na pagkatapos na magkakan, magugutom giraray kamo.
Ngunyan sa Ebanghelyo, mas pinagtawaan niya pa ning klaro kung si Isay asin ano ining tinapay na ini na sinasabi niya, na siya ang tinapay nin buhay. Ang tinapay na itatao ko, iyo ang sakuyang laman, tanganing mabuhay ang kinaban. Now, he was referring even more categorically sa iya, ang sa iyang laman, ang sa iyang buhay, ang sa iyang persona, na sa iyang itatao bilang kakanon. Later on, malilinawan niya to na ang mga tataramo na ini nakumplihan ni Jesus sa paagi kan pagdusay niya mismo kan sa iyang sadiri bilang atang sa mahal na Diyos sa krus, hulikan sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay, liwat. Alagad nagpapadagos sa iyang pag-atang. Tanganing kita na mga paratubod na naglalakaw pa sa kinaban, na buot makaabot sa satuyang padudumanan, na mayong iba kundi ang kahadean ng Diyos, na mayong iba kundi ang langit, na promesa ng Diyos sa satuya, tanganing igwa kita permining kakanon sa satuyang pagbaklay. Sa Santa Misa, gigirumduman niya ito, permin sinasabi kan padi, ini ang sakuyang hawak. Bakong hawakan padi, kundi ang hawak ni Kristo, itinatao sa tuya. Ini ang sakuyang dugo. Bako ang dugo kan padi, kundi ang dugo ni Kristo, na iyo ang mayong iba kundi ang sa iyang persona, na dahil masabutan kan isip nin tao kung paano nagiging napapangyari nang inaako niya to sa komunyon, mayong iba kundi si Kristo. Nagtutubod kita na ang satuyang buhay pagbaklay, paglakaw. Kaya pirmi niya ito nadadawa ang mga tataramon, we are on a journey. And while here on earth, we call ourselves pilgrims, mga peregrino sa kinaban na ini. Asin kung kita nagbabaklay, naglalakaw, pirmi kitang may pasiguro. Pasigurong pagkakan, pasigurong balon. Kung dae man ngunyan, kung dae ka mandaran ng pagkakan, pero may pasiguro kang sintabo. Ta kung abuton kaning ibang kung rimalaso sa dalan, igwa ka ning pambakal tangani na padagos na maglakaw, igwa ning kakakanon, mantang naglalakaw. Food is essential, and the Lord wants us to understand kung guraano kahalaga ang sa iyang parte sa buhay niya to, tanganing kita magpadago sa satuyang paglakaw. Magayon nga nin mga tataramon, kagurang nan sa enot ang babasahon ki Propeta Elias, na kumbaga disheartened na masyado, gusto nang magadan. Pagkatapos na magkaigwasin na ng duelo, tumang sa mga propeta ni Jezebel, an agom kan hadi kan Israel na si Ahab. Dinaog niya sa duelo ang mga propeta ni Jezebel, asin sinda ginaradan. Kaya naanggot si Jezebel, hinahanap mo niya si Propeta Elias taganing gadanon. The prophet Elijah was so disheartened na pagkatapos siyang gibuhon ang sa iyang misyon, ay tinauning mahal na Diyos ngunyan, pigahanting na siya tanganing gadanon. Kaya sabi niya, gusto ko nang magadan, bayain na akong magadan. Anong sabi ning kagurangnan? Magmata ka, magkakan ka, ini ang tinapa, ini ang kakanon. Padagos ka sa imong pagbaklay, halawig pa ang sa imong lalakawon, kaipuhan ang pagkakan. Sa kaduwang mabasahon parehas na mga tataramon na dangog niya to, kamo maglakaw bilang mga parasunod ni Kristo, asin alagad maglakaw kamo sa pagkamuot siring ki Kristo. Kung igwamang kitang bibit-biton, iyo ang pagkamuot. Sabi sa ikaduwang babasahon, halion na ang mga kapaitan sa buhay, ang mga saray-saray na maraot na buot, ang mga kaanggutan, dahil magibo ng anuman nakaratan. Our journey is so short. Kaya, kung igwamang kitang dapat na paghinguwahan, iyo na gibuhon tang ano man na posible na marahay. Bakuan, ikakapasakit pa kan buhay niya to mantang kita naglalakaw. An obheto kan buhay niya to sa kinaban, mantang kita naglalakaw. Bako lang na masunod niya to ang mga pangarap ta sa buhay.
O ang mga pangarap niya to para sa tuyang mga aki, para sa tuyang pamilya. Urog sa gabos na kita makaabot sa pangarap ninyo sa satuya. Asan ano yan? Na makalaog sa iyang kahadayan. Magayunan po sa tuyang liturhiya ngunyan, misi nga ng opening prayer sinasabi, nalugod sa tabag ang grasya ning mahal na Diyos, makaabot kami sa panuga mong buhay, sa panuga mo sa samuya. Ano iyan? Ang langit. Nabuot niya to na makamtan. Bakon madali ang buhay sa kinaaban man tanyaong kita asin naglalakaw. Si Kristo ang satuyang kusog. Si Kristo ang satuyang paglaom. Si Kristo ang nagtatao sa tuya ning kakayahan, nin isog nin buot, tanganing magpadago sa satuyang pagbaklay. Kung miski iyan, difficile asin masakit para sa tuya. Let me close this sharing sa paagi kan sarong istorya. Pirang taon na ang nakaagi. Ego po akong pigtatawan ng komunyon na nagihelang. Sarong babae na terminal na sa iyang kamatayan. 4th stage na sa iyang cancer. Sabi nga ni kan mga doktor, sabi sa kuya katong nag-aataman ka sa iyang ina. Sa iyang ina. Sabi po nga, father kan doktor, garo magayon na dahil na lang siya mag-undergo ng chemo. Kasi difficile lang marian sa iyang sitwasyon. Kasi kung magkikimo nga siya, papaluyahon lang yan sa iyang resistensya, kahihirak man siya sa iya, iyo mangyayari ang mangyayari. What she needs now is siguro na magian para sa iya, ang proseso na magin maugma. Itaon mo na po ano man na hagadon, mga kakanon, dahil nang bawal-bawal, dahil naman nga, sabi yung kan doktor, quality time na sana. Dahil naman mabubulong. Pirang beses na hatod ang kuning komunyon. By the way, sa simbahan, inaapod ang komunyon ay tinatao sa mahelang, viaticum, food for the journey. Kaya pag nagduduman ang lay minister sa satuya, pinapakomunyon ang nagihelang, tinatawan siya nin pagkakan, mantang siya naglalakbay, tanganing makasundo sa iyang paduduman sain sa kadayaan ng Diyos. Kana ako nagtaon ng komunyon, nagigirumduman ko, sabi ko sa iya, kumusta ka? Ay, okay lang po ako, Father. Nag-i-smile pa. But knowing ang sa iyang sitwasyon, aram ko na ba ko siyang physically well. Perhaps very much strong in faith, very much well spiritually, hulita siya padago sa namimibi. As in, naglalaong pananggad na siya maumayan. Pero sabi niya sa kuya, sinabi ko na po nga, Father, sa mga aki ko, maghanda na sa ano man na posibleng mangyari. Handa naman ako, Father. Handa naman ako, Father. Sa siring na sitwasyon, miski difficile para sa iya, inaatubang niya na maisog ang buot, nin may paglaom, huli ta aram niya, kaibahan niya ang kagurangnan sa iyang padagos na pagbaklay. Nasabutan niya ato mga tugang, ang buhay niya ato minsan sa kinaba na ini, dahil natapos sa mga paagin na gustuta kung paano ini matapos. Dahil nangyayari sa mga paagin na gustuta kung paano kita pwedeng mabuhay. But one thing is sure, sabi nga niya sa Ebanghelyo, ang nagtutubod sa ko, magkakaigwanin buhay na daing kasagkoran. Sa katapusan, ang sarigan kan buhay, mayong iba, kundi ang Kristo, ang kagurangnan, na nagtatao kan sa iyang sadiri sa satuya, bilang kakanon, sa padagos niya itong pagbaklay, tanganing kita, makaabot sa iya. Siguro sa paghiling kan iba, dahil kita successful, alagad kung ginigibo niya to, susog sa kabutan kan Diyos na nagsugo sa to, na nagtao sa tuya kan misyon na iyan, kita padagos na mabubuhay, asin magiging maugma sa sunod po na stage kan sa tuyang journey sa kaibahanin, mahal na Diyos. Amen. Ngunyan po, masasaksihan niya to ang pagtaonin katungdan sa mga bagong miyembros kan Social Communications and Media Ministry. Aapodon po sinda saro-saro asin ipapahiling nindaan sa indang simbag sa pagpasiring sa atubangan kan sa indang kura paroko.
Sinda ipipresentar ni Angel Ann Busquilios ang sa indang pamayong lingkod. Ang mga miyembro na maako kang katungdan bilang miyembro kan Social Communications and Media Ministry, magtindog asin magpasiring sa inutan. Cathy Amparado. Jane Valerie Avenio. Kate Joy Abenyo. Kayla Boribor. Benedict Cedo. Althea Jean Joyosa. Alexis Naag. Mga tugang hagadon ta sa Dios sa tuyang Ama. Nabindisyonan ining mga surugoon, mga hobenes na pinili na maglingkod bilang miyembro kan Social Communications and Media Ministry. Ipamibi niya to na maging maimbod sinda sa trabahong itinaosa sa inda, sa pagpahayag kay Kristo sa kinaban sa paagi kan social media, asin pagtaonin kamurawayan sa satong Ama sa langit. Diyos na makakaman, nagpapasalamat kami sa imo sa labi-labing asin iba-ibang paagi kan pagtugdas kan sa imong simbahan. Bendisyonin ining mga miyembro kan Social Communication and Media Ministry. Warasan na sa paagi kan sa indang mga kamauotan asin direksyon, sindamagin mga tagapaglingkod sa parokyang ini, asin magdaranin onra asin kamurawayan sa imong ngaran, iniinahagad me. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Panonin kaugmahan asin pasasalamat, pinipresentar ko sa indungo niyan ang mga miyembro kan Social Communication and Media Ministry sa tuyang parokya. Upakan po niya to sinda. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking buktong niya kagurangnan ta, pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasakoran. Amen. Mamidi kita sa Diyos Ama, nahulikan sa iyang daing sukol na pagkamuot, sinubol sa to si Jesus sa iyang aki, ang tinapay nin buhay, ang simbang sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa moong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na maghigos sa paghiras kan pagkamuot ni Kristo sa gabos na nagugutom sa tinapay nin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay niya tong girumdumon na ang presensya ni Kristo sa Eukaristiya, daing untok na nag-aapod sa to, na iheras ang sa tuyang buhay sa kapwa.
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga daing pagtubod, maagyat kan mga karahayan na sa indang namamatean sa mga nagtutubod kay Jesus, ang tinapay nin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, magkamit nin kusog sa pag-ako ninda kan banal na Eukaristiya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugmas sa kapanoan kan buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, giyahan mo kami sa samuyang pagbaklay, sintabangi kaming maglakaw sa dalan kan aki mong si Jesu Kristo, ang tinapay nin buhay na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eukaristiya. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sa sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugaying ako an mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak winaras mo ang mga idudulot, asin mapangyaring gibuhan na maging misteryo kasamuyang kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Ita sa mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Ginibo mo ang gabo sa sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo,
asin ipinasakop sa iya, ang gabos sa ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang. Sin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos sa mag-umaw sa imo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal an kagurahang nan Diyos nin mga hukbo. An langit asin daga panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran ka kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagad ang banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ning mga atang namimiibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay. Sin pagpasalamat, binaaki ni, asin itinao sa iya mga disipulos na ang sabi, magako kang mugabos, asin magkakan ka ini, tayo na ang sakuyang hawak, ay dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuaniyaman in kalis, asing girari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos na ang sabi, magako kang mugabos, asin mag-inom ka ini, tayo ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asing kalis sing kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakang sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sin ang gabos sa mga gadan. Langan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena ina akan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaitu pa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya,
asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to nakaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong an kadehan mo, mangyari an buot mo sa daga, insiring sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, hitao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa kabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan, pantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas sa si Yesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan.
mangat kasalan kan kinaban. Miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Uyan, kordero kan Dios, kaya nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan ang komunyon kan sa imong mga sakramento na sa mong inako, magligdas lugod sa mo, asin kami parigunon sa ilaw kan sa imong katotohan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkakapirang anunsyo. Enot, ngunyan, ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwa po ning second collection para sa pangangaipo kan mga katikista asin iba pang mga formation-related activities. Ikaduwa, ang Laudate Dominum Choral Basilica Choir, nagahanap nin bagong mga miyembros. Sinda po bukas sa gabos na jóvenes, lalaki asin babae, na nag-eedad 18 pataas. Sa mga interesado, pwede po kamong magdulok sa inda pagkatapos kan alas 7 ning banggi na Santa Misa kada Domingo o makihumapot sa opisina kan Our Lady of Peña Francia Parish. Financial Report. Collections for the week from July 29 to August 4, 2024. Cash receipts, daily collections, 18,793 pesos. Sunday collections, 40,158 pesos. Second collections for Saint John Mary Vianney, 13,524 pesos. From the collection boxes, 10,525 pesos. Total collections for the week, 83,000 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Ayan family, Beth Ante and family, Jobert C. Notario, Stanley D. and family, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe Bicolvera III, Parish Priest. Matindog na po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asinanaki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ti Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan.